Yawm mus suav ntseg, kaj xaub xaub, sawv sawv ntxuv lawm. Yawm pais suav ntseg, yawm wb pais suav ntseg. Pais suav ntseg yawm. Tus cov tauj ces hav txiv yeem lawm xwb. Hnub no muaj muaj fuab no, hnub no rov qab no ib ntsis coj nyaj tshav ntuj ko sawv ntxuv muaj fuab heev. Yawm pais suav ntseg, pais nrag Paj Noom. Tseg tej qub teb qub chaw cas rov qab lug tes lug taug li no ob tug. Txiv Cuab Thoj, txiv Xuab Zeb, txiv Cuab Thoj no yog nyuj txhob muab ua zoo tsis cuaj lwm mas txi txi lawm os. No yog txiv liam tsib rab no. Rab no yog txiv liam tsib os. No yog txiv liam tsib, txiv Cuab Thoj, txiv, rab ko yog mam qhav dub, rab tod mam muab. Muab ntsau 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 tsob txiv ko lawm tawv tag na. Tsaj no na. Yawm koj pais dab tsi yawm, koj pais suav ntseg los? Koj mus suav ntseg nrog Paj Noom los? Los, xwb tim no yawm nquag taug kev heev lawm. Yawm nquag tawv kawg os. Tais tsis muaj mov tsis, tais tsaug tsaug zus zoo, tais mas nquag kawg tais. Tais tuaj txav tej tauj no pub nyuj, pub mej cov phawv nyuj, mej tus phawv nyuj. Ntum tsis ntum mas npaum nkaus hlawv teb, luaj teb hav zoov xwb. Yog khaws ob lub thoob ko tau thoob tsau ntses. Ib plag mas tuaj nqa ob lub thoob ko pais rau yuav tsau ntses. Ntshe puab tsis tau txav tuaj txug ib lwm. Puab txav taag hab tab sis ntshe ib yam kws rov qab luj tes ntshe txav tsis txug. Puab twb txav taag ib lwm los tab sis mas ntev ntau ntau ces txav tsis taag npaum, lub khoom txav npaum xwb lawm. Tau haav txwj haav zoov txwj haav zoov laug. Qhov no yog yawm wb mus nrag pag ntseg, wb tab tom taug kev tuaj tom lub rooj vag no. Wb tab tom taug kev tom no, wb tsis muaj lus cav, wb mus ko taw xwb os. Lus cav piam taag ces pais tsis laib ces wb pais ko taw no rua nrag pag noom. Thaij ib qho no rua mej saib. Ces yawm wb pais nrag pag noom os. Wb mus suav ntaas hab wb mus saib pag noom hab nqhuab le caag lawm. Plag mam thaij pag noom nrag no mej saib hab os. Tauj nqeeb, tauj fab faab. Ua tas kom muab luaj es mam li muab txav rua nyuj noj taag tas muab luaj kag ces hlawv na, ob tug tsis kaam hab. Hlawv kag ces rov qab kub nyab taag nrho rua lug tes tuaj loo ib phaum mos mos tuaj na. Kaam na. Cov tauj no nws tsis tuag, lub no lub rooj vag tom txuj kev. Qheb qhov rooj vag. Qheb rooj vag. Rooj vag hlau pais. Lub rooj vag hlau. Nws yog rov qab rua puag tom kev tom es wb tuaj. Qheb no xwb tsis pais yom. Tsis khi tau. Qhov no tes qhov yuav moog rua nrag pag noom lawm. Peb txuj qub kiag thaum moog nuav, moog puab laj kaab nuav tid tab sis mas nwg tsis pais lawm ces pais nuav rua peg. Pais nuav rua peg ces pais rua peg cov xyoob peg ces tshwm peg ces pais kev luj rua tim tsev. Tim tes npau xim lub tsev. Tom no tes puab ua teb qos. Nuav los yog teb qos, puab muab ua qos qeg qeg los puab muab ua qos le. Mas nuav thaij ob peb tuas le no es nab mam le muab txav tauj ua ke le. Pais nuav, tim nuav yog tim cov tauj, tim cov hav tauj rau nti os me nab. Hav tauj rau quas nti, fab fab rau quas nti tim nuav. Yog ntsaag nplog, nplog tuaj nyob ib cuv nrag nuav lawm hab. Ces tom nuav yog tom yog moog rua tom Pag Ntseg, ib moog nuav rua nraag tes ib moog rua puag nraag nuav tes yog nraag Pag Ntseg os. Ces hov no puag tid ces tim puag tim peb moog rua tom txiv neeb nyob puag tid ces peb moog hov dlhau hov rua ntawm qhov cov xyoob kawg hov rua nraag qhov plooj nplaim hov nraag tes moog nraag peb qhaa lawm. No tes koj txiv ib pais noom lawm. Ib taug kev sawv ntxuv os, rau rau fuab, ntuj muaj muaj fuab lawm. Tej no puab muab cog qos tim tej thiaj taag le ub. Tej no puab muab xov taag, tsis muaj kev li. Tim no tes tim peb cov tsev nyob, tim kev hav tauj. No tes peg qhov kuv tab koj txiv ib tawm tuaj. No tes tim tsev qab. No tes tim kuv yuav moog rua puag nraag peb qhaa puag nraag ub. No yog nplog tsev. No rua nraag tes no koj txiv, wb yuav pais nraag ub. Thaij ntau kuv kaim muab txav rua huv tuaj hab lawv tau saib nawb. Qhov no tes yog qhov ntawm es thaum txiv Meej ua muab muag rua nyab thoob puab, puab muab ua nplej ib tog, puab muab ua qos ib tog tod. Ua nplej ib tog, ua qos ib tog. Thaij qhov no rau nraag rau mam li rov qab thaij tauj nraud rau puag tom teb. Cov nraag no yam los puab muab ua qos na, yam los puab muab qhaa nplog lub qhaa puab xauj nuav, yij ntsab coj lug ua qos na. Thaij no rov qab peb tsev pem ub, teeb tseem cig cig peb. Txaij, ob txaij. Koj txiv nkag plawg nrog yog nrog lub qhaa tuaj. No yog lub qhov rooj vag nkag ntawm yawm laus puab, teb qos no mus rau nrag qhaa lawm. Yawm laus puab teb qos, lub qhaa puab muab yuav puab muab teb qos. Puab cov qos, puab li qos, puab muab qhov no ua qos. Txuj kev no txuj koj txiv pais puag tom no tes ib pais rau nrag qhaa. Teb qos. Puab ua tsuag vas thaiv no xwb. Teb qos thiab nyaj thoob puab cov teb qos. Puab muaj ib tog ua nplej ib tog qos. Lub rooj vag no lub es wb yuav pais pub nrog noog wb. Muaj aub dlawb hab aub txaij tug dlha dlha nrog. No tej pais nrog Paj Noom lawm os. Tej wb yuav pais nrog Paj Noom wb. Tuaj ko taw puag pem ub tuaj wb tuaj mus saib, saib pag dlej qhuav ntau npaum li cas. Tes ib pais zoo tsaag ua na. Dlawb hab aub txaij. Lub hnub tab tom tawm plab pliv puag tim ua me na. Lub tawm plab ploog puag tim ua. Lub hnub tawm plab ploog puag tim ua. Paj dlawb tawg tawg lawm me ntxhais. Paj dlawb tawg tawg dlawb quas paug nraag quas paug lawm. No tsob ntoo ntawm es ib yuav mus rau tom pag ntseg os. Tsob ntoo laus puab teb na. Tseem tsaus tsaus ntuj, tseem tsaus tsaus, pum tsis tau lawv qha tsis tsaug. Hnub tawm plab ploog puag tim ub. No rau nrag tej nrag peb Paj Noom lawm. No rau nrag Paj Noom lawm. Yuav pais saib Paj Noom. Tej nkag no tsob tom tej, txog tom Paj Noom lawm. Aub txaij, koj pam dab tsi aub txaij? Aub txaij, mas tej qhuav ntau. Hnub no ib hnub ntshe pig kis mas tau laib txhom hauv pes nkag hav xyoob. No qhov hav xyoob ntawm peb tug ntswg peb tauv. Paj Noom, muaj ib tug yawm twb tuaj xawb npawj tom no. Ib tug yawm twb tuaj xawb npawj qhov no saib pag dlej. Pag dlej qhuav tag. Nrog ko txhaws na, kuv twb tas tsis cem lub ko ces nws tsis nqeg zoo na. Pag dlej qhuav no. Pag dlej qhuav tag no. Pig kis ces laib txhom lauj. Tsis muaj ntau los nyaj muaj txaus noj. Pag dlej qhuav tag no lauj. Nws poob, nws ib yam kws muab txhaws lawm muab lub ko thaiv ces nws npu npu dlej lawm, nws muaj khib nyiab txhaws ces nws tsis nqeg zoo na. Mas muab nrog no tso qheb rau kom nws lug. Dlej, yawm koj tuaj saib pag ntseg los yawm? Yawm koj tuaj saib pag ntseg los? Pag ntseg tawg tag li. Qhov tawg qhov tim no, qhov tim dlaiv dlaiv ntag tim, tawg tim no, tawg ib kaab luj luj tim no. Tuaj saib pag ntses. Tuaj nyob tej hav zoov tej no tej hav dlej no mas tsis nyuaj sab li. Tsis tau thaij lab ntses rau mej saib na. Ntses npoob npoob hov ntawd kuj thaij tau qhov ntses npoob npoob ntawd hab. Ntses npoob npoob ntawd, ntses npoob zuj quas zawg hab. Pig kis ib hnub quas neeg ib hnub ces tej zaum laib txhom qhov no lauj. Ua cas los vas thiv tsis tau txhom qhov no los vas cas yeej laib txhom lawm yom. Tab sis yeej ua cas los vas thiv yeej laib txhom, peb qus tag peb ua luag ces peb txhom no. Ub, npoob tej tug luj kawg, npoob tej tug luj kawg ntawd. Yog ntawm lub qhov tshooj dlej os, qhov no huv na. Lub qhov tshooj dlej no huv ntag. Ces tsom los rau meb saib xwb, ib chim peb txhom thaum twg mam tsom meb saib ntxiv na, ok. Qhov no rau peb ces, ob dlej dlej yeej tim, ob dlej yeej zuj zawg li os. Ib thaij no rau peg ces no mus rau peg zog no na, no rau peg cov ntoo peb ua tias yog peg zog txag. Tais puab nyob peg, tais puab nyob peg os. Cov ntoo peg os, tais puab nyob peg cov ntoo. Paj num qhuav tsis muaj ntses li as, muaj ntses ntau li na. Paub tas pais dlu huv saib puas muaj li cas xwb, pag dlej qhuav lawm. Qhuav tag ntxoov ntxoo tsis pum zoo tab sis mas pag dlej qhuav tag os. Tshuav no xwb. Pag dlej qhuav tag mas tib co me nyuam ntses me aiv hwb. Cov tag kis no npua thaij thaij peb sawv ntxuv tuaj tau ob nab peb nta nab, ces peb coj mus ua tag ces nplog tuaj yuav cov ntawd tag ces tshuav cov ntses luj zog. Peb muab xaiv tsuab qho lawm. Qhuav tag no, nqeg tib nkaus huv li lauj. Huv no lug me aiv xwb os. Thaij no tuaj meb saib lawm, tsis muaj ntses xyoo no pag dlej tawg lawm tsis muaj ntses me na. Ob tug thaiv tsis laib thaum ntxuav pag dlej tawg lawm tsis muaj ntses. Coob es muaj cov ntses me pas, ntses dlawb me me aiv, pas kab nyeg me me aiv xwb tsis paub tas seb huv lub pag kag no es qhuav loo seb puas muaj cov luj zog xwb. Yog tsis nqes cov luj nqes ib co nyuag pig dlaag pig dlig peb muab xaiv xaiv ca noj lawm xwb. Los thaij rua meb saib no lawm. Peb lub pag dlej tes tawg lawm tsis muaj nyaj khu, nplog yog puab kaam noob nyoog ntau no tes yuav khu hab, kuas yog puab tsis kaam noob nyoog ntau tes ntshe kav lam noj no xwb. Tus no yog tus tuaj, tus nuav mas tsis tau hauj lwm hlo li tus nuav na. Nqa tsis taug ntses hawb yuav xwb tus nuav na. Tas khoo nplua, kuv tas tsis yog khoo nplua, nws nplua. Kuv tas tsis yog khoo nplua, yog koj nplua no xwb. Tsis yog khoo nplua, yog yus nplua. No tuaj nyob tuaj tsau tag qhov no, saib ntses qhov no. Nqus lub pag no nplog muab khawb ua lub pag no, nqus lub pag no. Ntses, ntses. Dlej qhuav yav pig hauv no, thaib tib txim teeb cav tom no nqus ntses. Thaij, kom npua nqa lub mob toj xov tes xuav ntawd rua nraag tes ib ntsis xuav kom zoo zoo tes ib chim ces yog dlej phwj nuav los mus tauv nraag xwb mog. Kuv tas kom npua nqa lub mob xov toj xuav ntu hov ntawd rua nraag qhov peb thaiv thaiv no ces ua kom huv huv ces ib chim nqus qhov koj lug dlej puv los nws thaiv nraag ces tsis nqeg ua. Ntses, peb cov nam txiv tub tuaj mus ntses os. qhov. Thaib tsis tau ces mus nqa lub mob xov tuaj xov. Ntsis no, ntag tuag muab qhaub lub taag rau no hab, koj los yuav muab nqug koom qhuav, muab nqug ob pob pem hauv na. Tuaj tom Nplog lub taag tod. Yog pem hauv, yog lug dlej tsis lug los tub, yog lug dlej tsis lug os. Txoob os. Thaij no rau mej saib xwb os, thaij tu lawm. Tsis tau luj, lug kom puv nkaus tsaaj mas. Thawb zog. Lub koj mas hab lawm. Ne rov qab lug me me. Khu rau, khu rau. Neb twb tsis muaj theem es hab le. Muab tsis paav saum koj, kuv muab tsis paav saum koj li hab. Mej saib txog. Kuv tus me nab wb ob nam tub thaij lawm. Puj hab ntxhais ob tug kuv tus me nab tsaug ntsig lawm. Nab, koj tsaug ntsig los me ntxhais? Me nab, koj tsaug ntsig los? Puj tus me nab tau tsaug ntsig os, paab tau puj lawm ntuj. Yawm nyob hov, yawm rov qab nav yawm cov qub tsig qub tsho. Puj los nav puj cov qub tsig qub tsho. Ntsig, thab ntsig. Tau muaj laub rau no. Thab ntsig no. Cov no yog cov ntsig me me aiv, laib cov me me aiv xwb tsis tau luaj. Kuv tus me nab os, tus nab thaij kuv tus nab yawm, tus nab, kuv tus me nab. Nquag tiag tiag, txawj tsaug ntsig tag nrho. Yawm rov qab nyob yawm cov qub, tsoo qub tog. Nyob tim no mas tsis nyuaj sab li lauj. Lug tsaug ntsig xwb tsis ntxoov liab, ntxawm ntxoov liab. Tso huv YouTube hab puas hab pum. Koj tso koj ob tug pum. Tso YouTube kuv twb tsis tau tso. Tso fev mas ob tug hab pum. Peb lug tsaug ntsig. Nyob tim no mas kaj sab lug xwb. Ok, li ntawd, bye bye.